Izinto zonke ndizenza ntsha. Athi kum, bhala, ngokuba lawo ngamazwi ayinyaniso nathembekileyo. Xa ke bethuni ndizawukhawuleza, ezinye izinto sizawuzigqibezela, simane si-unpacka as unyaka uhamba. Kodwa i-theme yethu ithi reimagining God of new beginnings, living together a holy life and bring hope to the hopeless. Sicinga kutsha ngoThixo wesiqalo esitsha, sihleli impilo engcwele, sizise ithemba kwabo baphelelwe lithemba. Sithi ke xa sithi zoom in, sivele sithi God of new beginnings. Amen. uThixo wesiqalo esitsha. Lencwadi yezityhilelo isahluko 21, ithi la vesi 5, waza lowo uhleli phezu kwetrone wathi, uyabona izinto zonke ndizenza ntsha. Waselecelwa ke oba abhale ezi zinto ngoba ziyinyaniso futhi zithembekile. Masigodukeni ke maKristu amahle, ndingalibazisanga futhi ndingabangasaya nakwisicwangciso sam sonke ngenxa yokubona ixesha lethu uba limkile. Kodwa ndinqwenela uba uThixo engumncedi, sihambe kulo nyaka noThixo ngaye uYesu Kristu owenza izinto zibe ntsha. Athi xa ezenza izinto ezintsha kungqine abantu abakude. Bebona inyathelo lakhe libheke ebomini. Bashumayeli bam, ndivumeleni ndingabi mde xa ndisithi isicaka sikaThixo isiqithini sasePatmos silapha ngelizwi likaThixo ngenxa yobungqina bayo iNkosi uYesu Kristu. Uthi uGrant xa etyhila eligama lesityhilelo, uthi kukususwa kwesigqubuthelo ukuze izinto ebezifihlakele zivele. Kwakungexesha lokulawula koNero noDomitian. Kungekho lula kumakholwa. uDomitian lona emva komntakwabo uTitus awathi uTitus ngaphambili wakhokhela imikhosi yamaRoma. Eyotshabalalisa iJerusalem. Uye ke wagwintwa kwangena uDomitian ezinyaweni zakhe. UDomitian ke ube nento zawutsibatsiba abazalwane bam kakhulu, ube nento okanye isifo esibi sokubana afune ukunqulwa njengoThixo. Anyanzeliswa ba njoba nje esekulawuleni makanqulwe ngabantu njengoThixo. Uyatsho ukuthi wayeyinkokheli elawula ngegquthu, inkokheli etha phezu kwetafile ithi kuzawugqibela yona. Alibali into yoba ubekwe nguThixo le ndawo akuyo. Wadeske kwakho abo uDomitian abamkhahlelayo enaso isikhahlelo besithi Dominus et Dias Nosto, oko kukuthi inkosi noThixo wethu. Bebethelela into yoba unguThixo wabo. Babesebekhona kakade abanqula izithixo. Yayingabahluphi loo nto ngoba incedisana nemeko yabo yokunqula izithixo. Kodwa ithi indawo abo babekhonza uThixo ongumdali wezulu nomhlaba, amakholwa okunene akazange avume oba anqule uDomitian njengoThixo, ngoba bayayazi oba liyaziwa nguye inani lenyanga zakhe. Usezawuhamba hamba ngabikho. Yabangela loo nto oba amaKrestu elo xesha athwaxwe yintshutshiso ekrakra ngoba engafuni ukululamela lo mthetho. Yabona zonke izinto ndizenza ntsha. Kwaze kwahambeka, phofu kuyacaca oba uDomitian nguye owathimba uYohane wayemvalela esiqithini sasePatmos, ngoba engafuni into yoba kunqulwe uThixo wenyaniso. Kuthe emveni koko lahamba ixesha, kodwa naye umntu kaThixo wabhubha, kwangena umlawuli owayenovelwano uNeva. Ethi indawo ke kuyacaca oba nguye owakhulula uYohane esiqithini sasePatmos. uYohane kumntu kaThixo andizungena bazalwane bam deep, ngoba sawungaphumi. Kodwa uYohane uthe sesiqithini sasePatmos ava kumntu kaThixo, uThixo emhambele apho esiqithini. Ezokomelezwa, eqiniswa, wathi awugqiba wanikwa okokubana makabhalele amabandla asixhenxe. Wababhalela ke amabandla, ndivumeleni intoba ndingangeni kuwo, bazalwane bam. Kodwa izinto ezingamandla zezoba uThixo kulamabandla uphawulile oba nithwele, ninomonde, nithe ngenxa yegama lam anabulaleka, anadinwa. Uphawulile uThixo uyabaqinisa oba umtyholi lo uzayithabatha inxenye ayiphose entolongweni ngendlela yonilinga. Kodwa uthi noxa kunjalo ezo ntsuku zilishumi zizawudlula, wena thembeka, thembeka, thembeka kude besekufeni. Uphawulile oba bakhona abantu ngenene ababambeleleyo kuThixo, wathi lowo weyisayo ndiyakumthi wampu ngengubo emhlophe, wathi andisayi kulicima igama lakhe ezincwadini zobomi. Ndishwankathela kula mabandla. Utshilo okokubana xa ebhekile wathi uyabona ngenxa into yoba nindikhonza ndimise ucango phambi kwakho oluvulekileyo, ndimise ucango oluvulekileyo ekungekho bani unakho ukuthi mna Thixo ndilivulile alivale. Ngoba bakhona abantu abathanda ukuvala amacango bevalela abanye abantu, as long into yoba ibalungela bona avala icango. Kanti ekuvalela nje icango zikhona izinto zangaphambili ongazaziyo wena zabazali babazali babazali bakho, ukubethela loo nto. Uthi uthe unamandla amancinane waligcina ilizwi lam kwimeko elifunisa into yoba nimyeke uThixo nikhonze uDomisheni, kodwa waligcina ilizwi lam akwalikhanyela igama lam, ngoba ngemisebenzi siyamkhanyela uThixo. Masambeni maKrestu, sibhekene ekhaya sisazi into yoba ngoku uthi uThixo neyiphini situation, ndiyatsibatsiba bethu, neyiphini situation okuyo, kodwa this is the year oba zenziwe ntsha izinto nakuwe. Uthi ndime emnyango ndinkonkqoza, lo wathi livule ucango ndongena ndidle naye, naye adle nam. Uyabona izinto ndizenza zibe ntsha. Goduka namhlanje usazi ukuthi u-2023 ngowakho nawe. Ezi zinto athetha ngazo ezenza ntsha yintshutshiso nentlalo ebuhlungu ebihleli ngamakholwa, ngokuthi uThixo kwanele. Uthi kwanele. Yabona izinto zonke. What I like ngale verse ayithi uyabona into ezithile, ithi zonke. That means nawe ulapha suthandabuza ukuthi nale yakho ingxaki ekudala isitakile, oba namhlanje uThixo akanayitshintsha situation. Zonke izenza ntsha. Sizawucenga marhamente amahle, sikhangela uThixo esenza change ezimpilweni zethu. Sizawucenga. Sikhange uThixo esenza ichange ezimpilweni zethu, futhi yivumele ichange yenzeke ukuze kubekho into ezintsha. Ngoba uthi uJohane, ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha, kuba owokuqala. Makabonge uThixo. Uthi udlule, udlule. That means you need uvumela izinto zangaphambili zidlule. Abakuvumi izinto zidlule, ngekho ubone izinto ezintsha. Amen. In Jesus' name. Uthi umprofeti uIsaya, ngokuba uyabona ndidala amazulu amatsha nehlabathi elitsha, uyacela uba angakhunjulwa awokuqala, angenyuki athi qatha ezinhliziyweni. Dlulisa izinto. Ndiyayeka, ndiyayeka. Cela uxolo uba kundivanga, ndisezaba nawe, uzawundiva. Kodwa ukuze izinto ezintsha zibekho, dlulisa, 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 vuma, vuma, dlulisa nale uthi soze ndamxolela. Dlulisa, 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 ukuze uThixo enze impilo entsha, enze inguqu nakweyakho impilo. Ungahlala intlalo endala. Yabona into yanceda umama uHana kukuthi ebona into yoba apha imihla ngemihla sendihleli le ntlalo indala yokugculelwa. Umntu akuthuke ngento ongazenzanga yona. Angambazi uHana wayicwaka, yantanthini, wayicwaka, wathi nangoke lapho esibingelelweni ingwevu ayimva okuthini na. Yabuziwa ingaba uyawuyeka nini? Uthi hayi, hayi, mna ndingumama onomoya onobunzima, umoya onobunzima. Uthi ndiphalaza ingxaki yam kuThixo. Phalaza, phalaza, phalaza ingxaki yakho kuThixo. Phalaza ingxaki yakho kuThixo. Ayibalulekanga into yoba usoloko ingxaki yakho uyiphalaze ebantwini. Bayahlekisa ngawe, futhi nalumthembileyo bayahlekisa ngawe. Don't do it, don't do it. Today ndiyakucenga, ubukade uyenza le nto ngokungazi, kodwa ngoku suyenza ngoba ndiyakucenga. Hlaba idolo phantsi, uxele uHana, ube ngathi uthi ndiza ndingento yalutho, sendicengwa lelo gazi, sendicengwa lelo gazi. UThixo wesiqalo esitsha wabuya, wathi ke buya, sabona ngeziqhamo. Ke buya uHana esithi ndingulaa mama, ndingulaa mama ebemane ehlekwa apha emarhubeni, esenziwa into yokudlala. Ndinguloo mama ahlekisa ngam abantu ngengxaki endingazenzanga. Ndinguloo mama. Wathi ngoku utsho ephethe i-evidence yoba impilo mfundisi wam intsha ngoku, ngoba uThixo uyaziguqula izinto zibe ntsha. Nawe uThixo lonyaka uza kuguqulela imeko udane iintshaba zakho. Masambeni maKristu. This is the year oba simcenga uThixo. Thixo akadlakazeliswa, uyacenga uThixo. Acenga, akadlakazeliswa. Uyamcenga uThixo. Ke ndibona abantu bathi xa bebetheke kwiinto ezithile afuna uzonda uThixo wa uThixo yintoni le nto ezinto kum zingaphezi. Kaloku uthi umculi okuya babesemhlabeni belile inyembezi umlinge ngaphezi akazupheza umlinge kodwa wena hlala kuThixo ngoba nguThixo oguqula iimeko ezingaguqukiyo. Thixo wesiqalo esitsha sizamncambaza naye futhi ndiyacela sekethe yam endiyithandayo oba nivume xa kukho izinto ezitshintshayo ngendlela nangenjongo yoba siphumelele siyile sekethe. Nivume ngoba injongo yeyoba siphumelele siqabele kunye. Bandiyeke bethu, bandiyeke. God of new beginnings. Athi noba izinto beseziqheleke ngolu hlobo kodwa uThixo enze a professional drastic change ngenjongo yoba siwele umlambo nathi sikwazi ukuthi sinqobile. Makanigcine uThixo, makanisikelele uSomandla. Into emanditsho yeyoba khumbula oba uJohane lo wayesesiqithi sePatmos. Kodwa into endiyithandayo uThixo wakunye naye esiqithini. So ndizama ukuthi kuwe nawe unesakho isiqithi, uneyakho iPatmos, kodwa suthandazela uphuma kuyo, thandazela uThixo abe nawe kuloo Patmos yakho. Uthi uMkulimos unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke, ubagcina ubanceda ezindaweni zonke nakuloo Patmos yakho. Biza uThixo ngoba lowo ubizwa nazinzulu ngengxangxasi. Sake sahamba nabantakwethu ababini phaya eNgqushwa siyozingela. Into eyenzekayo yaphela imini, umntakwethu uMongezi wabanakho oba ngenja oyihamba nazo afumane umvundla. Ba awuthatha umvundla wathi akufani nohlala noko limini bizawuphela singazuzanga nto. Nanku umvundla. Savuya ngoba sizawutya inyama yomvundla. Sathi xa sibuya sigoduka phakathi kwamahlathi kukumlambo enithi xa niwela kuba nzima uwela kulo mlambo, kufuneka into yoba uchule ukunyathela. Kukho nje amaplanga athambileyo ekungathi xa uhamba kuwo ngapha sowungawa yotshona ezantsi nangapha. Ithi loo nto funeka into yoba ubhalanse futhi uthi chu ukuziwela. Sahamba, sathi xa siwela wathi umongezi umkhuluwa, hambani mntakwethu, zawulandela apha emva kwenu, ndawuthatha umvundla lo ndiwubeke emagxeni. Sawela, sawela noAyanda mntakwethu, samlinda, wathabatha umvundla wawuxwaya apha emagxeni, wabamba iinyawo zakhe, umvundla ufile, ufile umvundla. Wathi ugqiba wacenga, wacenga, hayi kwacaca into yoba ngekhe Mongezi, ngoba uzawuwela kweli cala okanye uzawuwela ngapha. Sithi xa sibuzana nomntakwethu yintoni imsokolisayo okokuba angadawele, ndithi umntakwethu apha, hayi, into endiyibonayo mna uMongezi ngulo mvundla, ngulo mvundla lo umsokolisayo oba angaweli, ngoba thina sizamile besingaphethanga nto. Sazama sabhalansa, akakwazi ubhalansa ngoba ibhalansi yakhe ilapha emvundleni. Onyana bakaThixo, ilizwi likaThixo, sakhwaza akavuma, sathi Mongezi yeka umvundla, yeka umvundla, yeka umvundla, yeka umvundla. God of new beginnings. Hayi akavuma uMongezi, saba ngakhwaza yeka umvundla, akafuni uyeka umvundla. Onyana bakaThixo, ukuze ukwazi uwela yeka umvundla, yeka umvundla, ngoba uyakubambezela, uyakubambezela lo mvundla, uyakubambezela, uyakubambezela. Onyana bakaThixo, wabambelela uMongezi, sabona into yoba uxolele uyowutshona ephethe umvundla, ngoba i-concentration yakhe nihamba nam. Kamina kwethu, yabona ke into eyanceda intloko xa ndiyeka bethu, xa ndiyeka into eyanceda intloko yababuthi berhafu kukuthi esiva obuYesu uyeza, wakhwela emthini kuba one ambone uYesu, ukuze ambone kuqala, ngoba funeka ubone kuqala. Ngenxa yesithomo wakhwela, wathi uYesu xa esondele wema, wathi Zakeyu, ehla Zakeyu, ehla, namhlanje ndimelwe. Akathi namhlanje ndicelisa, ndicela ukulale, ndimelwe ukulala endlini yakho. Wangena uYesu endlini yomoya, yekumvundla, yekumvundla, kuze siwele, ngeke ukwazi wena ngenxa yomvundla. Wangena uYesu, wathi ungena ewethu, siva indoda ebinomvundla xa iwuyeka isithi, Nkosi, noma ngubani na ebendithabatha into zakhe ndiyambuyisela, ngoba ngoku ukhulula umvundla. Onyana bakaThixo, wathi kuba UYesu wakhulula umfundla, wathi nempahla yam ndayinika amahlwempu, impahla yam ndayinika amahlwempu. Kwathoba wayeze kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Athi umculi wamaWesile, kozalisa intsikelelo apho uYesu alawulayo, awamakhamandela, ngoba ukhululile umntu kaThixo umvundla, waqonda into yoba endaweni into yoba ndihlale ndingulozakeyi, hayi, namhlanje nam ndifuna uYesu. Ndizothi kuwe ukuze izinto ezintsha sizibone, khulula, yakumvundla, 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 yeka inzondo, yakumvundla, yekumona, yekukuhleba, ziyeke ezo zinto, ngoba namhlanje uyabona zonke izinto zenza ntsha. Akufuni na wena oba ube kwiqela labantu abenzela izinto ezintsha? Well, it's your choice, it's your choice. Kodwa ifuna ukuthi kuwe ngunyaka lo woba simcele uThixo asenzele into ezintsha, angene nakwela khaya lakho, ngoba abantwana bakho baxakile, batshaya izidakamizwa, abantu bahlekisa ngawe, nokuba abantwana bakho bafundile, banezidanga, kodwa abatholi imisebenzi. Today, in the name of Jesus, today, in the name of Jesus, makangene nakweyakho indawo. In the name of Jesus, makangene. Ngoba kukhona imbambano ezikhona kuwe nefemeli yakho, kodwa uyabona izinto ndizenza ntsha egameni likaYesu. Hamba, buyela kubhuti wakho, buyela kusisi wakho, buyela kumama wakho, yokuthethisana naye, ngoba izinto ndizenza ntsha, zenza ntsha izinto. But ngoku ndixakwe nguwe oba mandizenze ntsha izinto, ngoba usabambelele kwezindaba. Yanga.